Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na yom, nyob saum YouTube no. Hnub no kuv yuav los muab cov tshuaj no los thau qhia rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws, nws muaj ntau ntau yam tshuaj nyob ntawm no na yom. Hnub no muaj ib tug phooj ywg lawv ho yuav yuav ob peb pob no ces tsis muaj sij hawm li thiab, ces hnub no kuv thiaj los muab pav tau ntawm no yuav xa mus rau lawv thiab. Ces kuv thiaj li muab coj los yees ib pliag los qhia rau saum no tias ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws, leej twg ho xav tau tshuaj kho mob, ib, mob koj phob las xaib, mob rau nraum txoj xab nrab qaum, mob rau yus lub hauv siab ceev hauv siab, mob rau ob txog leeg xwb qwb. Cov no yog tshuaj phiv hli na, yog koj nyob nruab hlis koj phiv hli lawm, koj noj nruab hlis phiv, ces koj yuav tawm rooj tsis zoo nkauj, tawm rooj quav tawv tso quav nyuab nyuab na. Muaj cov tshuaj nyob ntawm no tag nrho, phiv nruab hlis, mob tsev me nyuam, coj khaub ncaws dawb, los yog txiv neej, tshuaj txiv neej, muaj nyob ntawm no huv si. Yuav coj los a thib npais ib qho ib me ntsis rau nej sawv daws los mus rau tshuaj zoo mob kas cees, kis kas cees tshiab tshiab es yuav ua cas thaum tshiab tshiab ntawd thiaj yuav tsis qhaj nyaim na yom. Nws muaj cov tshuaj no huv si, ho cov kho hais tias thaum mob tawm paug mus rau lwm yam cov no ces kuv kuj npaj tsis tau los rau ntawm no na yom. Ces kuv kuj yuav tsis ib yam tias xuam ntau ces peb siv cov es pib kiag xwb ces peb tsis tau siv cov ntawd ces yuav lob tsis tau los ua tshuaj qhua cia rau ntawm no na. Cov ntawd yog leej twg ho toom kam los cov ntawd yuav tau nim no hu xov tooj hais mam mus muab. Cov ntawd yog muab mas yuav rov qab nce rau peb teb chaws Phuaj Twb Loos Las cov no thiaj muaj na yom. Cov tshuaj mob kas cees, ib, tawm paug, ob, mob rau lub duav, cov no na yuav tau mus nce pem roob thiaj muaj. Ces cov tshuaj qhua no nws muaj cov peb niaj hnub siv ua ntu zus xwb yom. Ho cov tshuaj mob kas cees ntawd ces xuam ntau muaj tsawg tsawg, neeg kuj siv tsawg thiab ces neeg siv tsis tau txog qhov nav loj loj li ntawd thiab no xav yom. Rau qhov tias yus los kuj tsis tau muaj cov tuaj nrhiav kho loj loj ntawd, muaj cov pib, thaum pib kiag nws paub a kas ces nws peb tuaj yuav mus haus ces zoo lawm xwb. Ces hnub no kuv muab ob peb yam tshuaj no kuv yuav coj los qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum YouTube no hais tias leej twg txaus siab yuav los yeej hu tau tuaj na yom. Tshuaj no yeej zoo tiag tiag, tshuaj tej laus ib txwm qhia rau peb puag thaum yus me nyuam yaus los peb yeej siv los tav no neeg thoob plaws peb tus kheem los hauv mas no mus rau sab Ua Doos Xais, Npos Kaub los mus rau sab Vias Cas los lawv puav leej siv cov tshuaj no tag nrho. Tiam sis lub sij hawm no los kuv tsis muaj sij hawm ces tsis tau muab coj los laib thau rau hauv no rau sawv daws pom na yom. Cov tshuaj no yog sawv daws pom lawm sawv daws yeej tau siv lawm, tsis yog tsis tau siv na yom, yeej tau siv lawm, yeej tau kho zoo lawm. Cov tshuaj no yeej kho thoob plaws rau peb tus kheem los hauv mas no mus rau Ua Doos Xais, Npos Kaub, Phooj Xab Lis, tshuav sab Xeev Khuam na peb tsis tau qhaj nyaim tuaj mus, tiam sis sab Vias Cas mus lawm na. Ces muab thau thau li no es kuv ho yuav los thib npais cov tshuaj txhua yam rau nej, nws muaj ntau ntau yam tshuaj na yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces kuv yuav coj peb los a thib npais cov tshuaj no na yom, nws muaj tshuaj txiv neej, nws muaj ob yam peb yam, muaj plaub tsib yam na tshuaj txiv neej. Tseem ceeb tiag peb cov txiv neej hnub nyoog ntau li peb xa no rau lawm, yuav tau siv tshuaj los pab peb lub dag lub zog kom rov qab muaj dag muaj zog li qub lub neej thaum peb tseem hluas na yom. Ces qhov no yog cov tsau cawv na yom, cov tsau cawv kuv yuav muab lub hwj cawv los txawb rau ntawm no thiab. Ces thaum muaj cov cawv na nws zoo li no na, muab nchuav tau muab tsau tau ces nws zoo li no. Ces qhov no kuv yuav a thib npais na yom, pob no na, pob no yog pob tsau na, pob no yog pob tsau. Pob tshuaj no nws zoo ob yam na, zoo tsau cawv haus, zoo txaws qaib noj. Tsis tas li ntawd zoo rau poj niam qhuav cev, nws cia li tsis muaj a loos nrog txiv neej pw lawm los yeej zoo tag nrho na. Pob tshuaj no leej twg toom kam, tsis hais poj niam tsis hais txiv neej, tus twg toom kam hu xov tooj tuaj tau na pob no. Pob no yog pob tsau rau lub pib no na, lub pib no tsau tau cov zoo li no. Nws muaj tsob kob nyaj xyaw rau na, kob nyaj kob cuam xyaw rau na. Yog leej twg toom kam kob nyaj kob cuam hu tuaj xa tau rau nej sawv daws na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ob pob tshuaj no ces nrog rau no nws sib tim mus li no na, zoo rau tsob no. Pob no kiag mas zoo tshaj plaws mas yog tsaws qaib na. Tsaws qaib rau peb cov txiv neej noj tas ces yeej hnov hauj lwm xwb xwb li na. Nws yog tshuaj ntsuab xwb tsis ua cas, tsob no zoo tiag tiag, pob no yeej zoo kawg nkaus tiam sis nyias zoo muaj nyias yam na, yog tsau cawv haus kuj tau, coj los tsaws qaib noj kuj tau na, pob no kiag na. Mas ho los mus a thib npais rau cov no na, pob no yog poj niam coj khaub ncaws dawb. Niam no poj niam coj khaub ncaws dawb ib, niam no nws coj khaub ncaws dawb tawm cov kua tsw tsw phem, ntub txog twg khaus txog ntawd na. Yuav muab rhaub haus ces zoo lawm, pob no zoo tiag tiag na, pob no yeej tsis dag nej. Yog leej twg txhua txhua tus yog sawv daws pom li no lawm kuv xav hais tias cov khuam siv pob tshuaj no lawm yuav nco qab txog tus thau daim khij no tso rau sawv daws ua ib qho kev paub rau sawv daws na yom. Ho los mus tas li no, pob no yog los mus rau cov no yog cov ntxuav na, cov no yog cov ntxuav. Ib yam li nws coj khaub ncaws dawb ces nws cov kua nplaum nplaum ntawd ntub txog twg na yom, ces nws khaus txog qhov ntawd, nws xoo pob khaus tsw phem, ces pob no yog ntxuav na, cov no yog ntxuav. Yog leej twg yuav txog li peb pob cov no lawm, ces peb theem ib pob no na, theem ib pob no free rau nws coj mus ntxuav xwb, peb yuav nqi li cov no xwb na. Ces cov no peb theem ib pob free rau nws coj mus yuav ntxuav. Qhov no zoo tiag tiag tsis yog dag, txhua txhua tus kuv xav hais tias yog lawv pom kuv qhov khib no lawm, cov poj niam thiaj li tau siv cov tshuaj no, yeej zoo siab hais tias muaj cov tshuaj no cawm tau sawv daws na. Ho los mus li ntawd na, qhov no yog tshuaj txiv neej na, tshuaj txiv neej muaj ob yam txawb nyob ua ke no na, pob no yog tshuaj txiv neej. Pob no nws yuav tau rhaub hauv tog raj na, nws tsis yog rhaub lauj kaub na, rhaub tog raj haus. Pob no nws muaj li plaub tsib tug coj los sib pas xom ua ib pob no thiab. Nej nco ntsoov tshuaj txhua txhua tus yeej hais tshuaj los mus hais tias ib yam kho tau mob tej coob leej ntau ntau yam. Tiam sis tas li kuv xav peb muab ntaus nqi tuam cees piav tshuaj thiab ho piav lwm yam txuam ib txhia. Piv hais tias koj ua ib lub tsev no, yog hais tias koj ib kwv tij xwb koj yeej niam no uas yuav tsa tsis tau lub tsev na. Koj ib kwv tij xwb koj yuav mos tsis tau coob leej na, koj yuav tsum yog ob tug tsawg tsawg tshuaj. Nyob rau dab tshuaj no kiag mas kuv yeej muaj cov ib tug thiab na, tiam sis yog ib tug no koj tsuas siv ib tug no tsis zoo, koj yuav tau siv pas xom rau na. Qhov no yog tshuaj txiv neej, ces muab tham li no rau sawv daws na, yog ntawm no yog tshuaj txiv neej os, pob no yog tshuaj txiv neej. Ces leej twg too kam los hu tau tuaj, ib teg kuv mam muab tso, kuv mam sau tus npawb thu rau na. Ho pob no, pawg no na, pawg no hnub no tseem yuav xa rau ib co phooj ywg. No ces yog tshuaj phiv hli na, phiv nruab hlis, ib noj mov tsis qab tus neeg yuag tsis rog, ib hnub yuag zuj zus noj mov tsis qab, mob kaub phob tsoo, mob kaub phob las xaib, mob rau ob txog leeg nrab qaum, mob rau lub taub hau, mob rau ob txog leeg nrab qaum nce rau ntawm xwb qwb rau lub taub hau, los yog tsaug leeg tes tsaug leeg taw, nws zoo tag nrho, zoo kho zoo mob tsev me nyuam. Neeg coj khaub ncaws dawb yuav los ua ntej yuav siv cov khaub ncaws dawb, nej yuav tau siv pob no ua ntej na mus kho lub tsev me nyuam. Ob no cov no yog tshuaj kho tsev me nyuam thiab phiv hli, zoo nrog ncig tag nrho sawv daws. Leej twg ho xav tau los hu tuaj, yeej xa tau rau nej na. Ces cov tshuaj no yog cov pas xum na, peb muab cov no los pas xum ua tau pob no, nws muaj peb plaub yam ua ke ntawm no na. Tag nrho pawg no nws coj los pas xum ua no, nws pob no los mus rau ob lub hnab txawb ua ke tom no, los tau daim ntaub tom no los mus rau lub hnab liab no, thiab los rau hauv pob muaj ib pob nyob hauv no thiab. Ces muaj ntau ntau yam los sib pas xum, tiam sis kuv muab thau me nej saib na yom. Ces nws muaj zoo li no. Pob no nws muaj ib hnab no xwb tiam sis nws muaj peb yam tshuaj nyob hauv na. Pob no nws muaj ib hnab no xwb tiam sis nws muaj ob yam peb yam nyob hauv thiab na. Ces pawg no nws muaj li ob yam peb yam nyob hauv thiab na. Qhov no nws muaj li ob yam nyob hauv no thiab. Qhov no nws muaj peb yam nyob hauv no. Ces los mus rau qhov me me hauv no nws muaj ob yam nyob hauv no na, qhov me me no, qhov no nws kuj muaj ob yam thiab, coj los sib pas xum na. Ho qhov no yog cov tshuaj txiv neej na yom, pob no yog tshuaj txiv neej. Es muab thau thau li no sawv daws saib. Hnab no tshuaj txiv neej thiab ho yog tshuaj zoo coj khaub ncaws dawb thiab hnab no. Ces muab thau li no, leej twg ho toom kam xav tau los hu tau tuaj na yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces kuv yuav los mus tham txog me ntsis ntawm pob tshuaj es cov tshuaj es kho peb cov txiv neej hais tias peb xawb xawb sab na yog. Pob no mas peb cov txiv neej xus muaj tias koj mus nrog hluas nkauj pw kiag tag nrho na yog, es koj ho hnov txob txob hauv koj tus plawv qau los yog koj hnov ntsim ntsim na, ces koj muab pob no rhaub kiag haus xwb ces yeej zoo li na, xuas ntau. Ces peb siv pob no ntau na, vim hais tias yog koj mus nrog hluas nkauj pw kiag los es koj yeej hnov a kas ntxawv txav ces koj txhob rawm los nrog poj niam pw na. Koj los rau dej tsuag tsuag rhaub kiag pob no, pob no rhaub lauj kaub xwb na. Rhaub kiag pob no haus tas ces li ib chim ib hnub ntawd ces zoo qhov txob txob ntawd ces yeej zoo ncaj li na. Pob no mas nws keb tha nthi ntawd na. Ces xuas ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws siv mas lawv siv pob no ntau na. Lawv siv pob no ntau, ib cov tub tsav tsheb lawv mus tsav tsheb muaj qee tus los lawv yeej npaj pob tshuaj no nrog thaum muaj a kas. Ces koj ho muab kiag pob no coj los rhaub dej haus tas ces kuj cia li ntsiag ntxiaj lawm ces tsis tau poob nyiaj ntau, poob me xwb, pob no siv thwm tsawg. Yog koj cia thaum uas nws mob loj ces koj yuav tau siv cov tshuaj no ntau na. Tshuaj kho kas cees no nws muaj ntau yam, mas kuv li kuv kuj tsis muaj cov hais tias ib tug tshuaj yuav kho tau kas cees na. Xab phoj kuv pob no kiag yog peb tug na, kuv pob no kiag peb tug. Ho dua li yog tias cov mob ua kas cees kiag chua leeg, mob tawm paug cov no mas txog li 10 tawm tus. Ho yog muaj mus rau ntawd ho tshaj ntawd lawm es cov tsau mas cov ntawd mas xuas hnab tsaj ev xwb na. Kuv yeej hais meej no na, peb cov tshuaj zoo mob kas cees tawm paug no nws kuj tsis yog hais tias yuav yooj yim hais tias ib tug ob tug tshuaj, ib tug tshuaj xwb kho tau kas cees xuas ntau. Peb kho kas cees no mas tas li kuv kho los mus tsawg tsawg twb yog peb tug xuas ntau lawv siv pob peb tug no ntau na. Tiam sis cov mus txog li 10 tawm tus tsib rau tus, cov no mas yog hais tias lawv mob loj lawm cov no yuav tau siv na. Thaum tawm paug los koj tau siv cov no, koj siv me ntsis xwb tsis zoo li na. Ho yog a kas muaj rau lwm yam, mob mus rau tej leeg tes leeg taw los chua leeg cov no, yug nkaus mob qaib nkag nkag cov no koj yuav tau siv cov tsau na, siv cov tsau. Yog siv cov tsau lawm ne yuav ua cas siv cov tsau mas peb mus lob ces tsuas hais tias xuas hnab tsaj ev los xwb na, ces tsau hu kas tham li xwb na. Mas tham li no rau sawv daws paub li ntawd. Tshuaj zoo mob kas cees no nws tsis yog hais tias siv ib yam coj los kho tau kas cees na. Siv ib yam ces tas li kuv paub kuv cov tshuaj no yeej ntau kawg nkaus lawm. Tus no na, tus no ces peb siv ib tug yog cov neeg phiv nruab hlis na. Xab phoj hnab no na, koj siv ib tug xwb los yeej tau yog haum na. Tus no koj muab ob peb ib qho no coj los tsaws ib tug qaib rau noj tas cov phiv nruab hlis na yom, es nws cia li yuag noj mov tsis qab, koj yuav tau ntau ntau yam tshuaj no ces koj yuav tau sim yam dhau yam, yog qhov tsis zoo ces yuav tau sim mus ib qho zuj zus na yom. Ces xab phoj tus no mas peb siv ib tug no yeej tau tshuaj phiv nruab hlis na. Ces peb muab tus no coj los tsaws qaib noj, tej zaum yog tus haum kuj haum lawm, yog tsis haum ces peb yuav tau siv ob peb pob ntau ntau no na, xuas ntau ces neeg yeej siv cov no ntau. Ces tus ib tug no ces yog yus paub lawm ces yus siv yus hauv yus tsev xwb. Ho xuas ntau sawv daws tuaj yuav mus siv ces yog siv pawg ntau ntau no na. Ces muab tham li no rau sawv daws. Leej twg ho toom kam cov tshuaj no los ho hu tuaj, cov tshuaj no yeej zoo tiag tiag, peb yeej siv tas. Thaum kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg lawv yeej siv los lawm, los rau peb cov hluas no twb siv los muaj li 23 40, 50 xyoo no lawm los peb tseem siv cov tshuaj qub no. Ho pob no ces yog tshuaj txiv neej, nco ntsoov peb cov txiv neej yog tus twg toom kam hu xov tooj tuaj xa tau rau nej na yom. Ntawm nqi ces peb mam li hu tuaj peb mam sib tham. Yog yuav ntau lawm ces nws nqi kuj qis, yog yuav ib pob es yuav xa mus deb los yeej tau tag nrho na, ho yog nej tuaj yuav kiag ntawm tsev no los yeej tau. Es muab tham li no rau sawv daws, ces uas txawm zoo li cas los xij, tiam sis muab hnub no kuv thiaj los muab cov tshuaj no thau tag nrho no rau nej saib, rau sawv daws saib na, nws muaj ntau npaum li no. Kuj tsis yog dag nej, qhov no yog hauv kuv thau hauv tsev na, hauv peb lub tsev kiag, ces kuv thau tom tag na, thau tom tag. Ces kuv thiaj li muab cov tshuaj no los thau li no tso rau sawv daws, leej twg ho toom kam los ho hu tuaj na yom. Ib pliag kuv mam muab kuv tus npawb xov tooj sau rau Nim no ntawm qhov kuv tso daim khij no thiab lais la iaj kuv yuav sau rau ntawd kom lais la iaj na. Ces ib tsoom phooj ywg, ces kuv ho yuav muab ib yam tshuaj phiv nruab hlis los rau peb saib ntxiv na yom. Ces ntawm no kuv los muab pob tshuaj es phiv nruab hlis thiab na yom. Pob no nws kho tau ib yam xab phob phiv nruab hlis xwb na, pob no na. Xab phob nws phiv nruab hlis nkaus xwb, yam tias plam txoj ya, plam txoj no lawm ces kuv cia muab tso no, txoj pav no plam na yom. Ces sawv daws tsob no mas xab phob phiv nruab hlis nkaus xwb na. Leej twg too kam hu tuaj los tau, nws yuav kho ntau tau ntau tsis npaum li pob pem no na. Pob no mas nws yuav kho ntau txhua txhua yam mob nyob hauv, tiam sis pob no kiag xab phob cov phiv nruab hlis tseem tseem phiv nruab hlis tiag tiag, ib kho tsis tau lwm yam na. Phiv nruab hlis, noj mov phiv los yog haus dej txias vom phiv nruab hlis mob plab, tej ntawd ces peb rhaub pob no haus rau zoo na yom. Ces muab tham li no rau sawv daws thiab. Ib qho li no, pob no mas nws xab phob kho cov nkaus cov es phiv nruab hlis xwb na, kho tsis tau lwm yam mob li, yog cov phiv nruab hlis noj txhaum hauv lub nruab hlis nkaus xwb pob no. Es leej twg too kam los hu tau tuaj muab tau rau nej na. Ces kuv ho yuav coj ib qho mus saib rau nej saib ib qho me me pem no na yom. Qhov pem no mas pog tab kuv a thib npais los mus ho tsis tau muab a thib npais kom lawv yaj rau nej. Ces xab phob cov tshuaj no na yom, pob ob peb daim no na yom, tsis tau muab pav ua pob, nws cov liab liab no na. Cov liab liab no cov neeg coj nruab hlis na, thaum es nws pab cam, nws loos pab cam hli ntawd na yom, es nws mob mob plab chaub cuag nkaus dab tsi na, muab qhov no rhaub rau haus yeej zoo na. Muab rhaub rau haus ces yeej zoo, ces yog haus ces lwm zaus nws coj khaub ncaws tsis mob lawm na. Pob no zoo rau cov neeg coj khaub ncaws mob mob plab na. Xuas ntau poj niam muaj ib txhia coj khaub ncaws mas mob mob plab mog cuag dab tsi na. Ces koj muab pob no, muab cov no coj los rhaub rau haus ces kuj zoo lawm, tiam sis kuv tsis tau muab pav ua pob. Ces nws muaj nyob xyaw rau pob no na. Yog hais tias nej yuav tau pob no los nej muab pob no coj los rhaub haus, rhaub ces yeej zoo ib yam na. Nws muaj xyaw rau pob no lawm na. Nws muaj xyaw rau pob no lawm, yog thaum nej ho yuav tau pob no cia los nej muab pob no coj los rhaub haus yeej zoo ib yam na. Ces nws kho tau ntau yam nyob hauv na. Pob no nws yuav ua rau kom nej cov ntshav tuag nyob rau hauv nej lub cev hauv yaj taus na yom. Qhov nej mob coj khaub ncaws mob plab no mas, vim yog nej cov ntshav hauv na yom, nws tau rau hauv lawm ces nws tsis yaj los mus na, ces thiaj li mob na. Ces nej haus cov tshuaj no rau ces cov no mus rau ces cov ntawd yaj ces cov ntawd nqis tau los ces nej lub plab mog tsis mob lawm na. Cov tseem ceeb cov poj niam tseem coj khaub ncaws na yom, pob no. Ces cov no zoo tiag tiag li na, cov no. Cov no los mus rau cov nyob nruab hlis es nws yug me nyuam tas na yom, nws pheej mob mob plab chaub na, tej laus tias mob plab chaub no muab coj los rhaub rau haus los yeej zoo tag nrho. Ces nws muaj pas xum rau hauv pob tshuaj no tag nrho na, xuas ntau ces peb siv pob no ntau na. Peb siv pob no nws muaj pas xum rau pob no ces cov poj niam yug me nyuam tas ces peb yeej muab pob no xyaw nqaij qaib rau noj. Ces noj tas ib lub hlis ntawd ces txhua yam mob nws nyob hauv kho nws tej tsev me nyuam. Txawm tias muaj tsev me nyuam ntuag li cas los lub no yuav kho tau lawm. Ces xuas ntau tsis muaj a kas tsuav nej siv pob no lawm ces cov tshuaj no nyob hauv pob no tag nrho lawm na ib tsoom phooj ywg. Ces hnub no kuv muab thauj li no, peb los sib ntsib li no. Yog leej twg ho muaj siab cia saus, muaj a kas mob li kuv tham no los hu xov tooj tuaj xa tau rau nej txhua qhov txhia qhov chaw na sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tshuaj no ho cov tshuaj tsau cawv no ces tsau tau cov cawv ces nws daj li no na, no na, tshuaj txiv neej na, nws lub pib zoo no, cov tshuaj liab li no na. Ces nco ntsoov ib tsoom txiv neej sawv daws na, txhob kev nco qab, yuav tsum nco ntsoov nrhiav cov tshuaj no coj los txhawb dag txhawb zog. Pob no na, peb cov txiv neej peb pob nyob ua ke ntawm no, pob no mas nws rhaub tog raj, pob no rhaub tog raj, pob no yog tsaws qaib noj na, tsaws qaib thiab tsaws cawv laib na. Ob pob no ces ua yam no, ua li no na, tsaws cawv tau ces zoo no na. Ces nco ntsoov no ib tsoom phooj ywg sawv daws, ces peb los sib ntsib li no, nyob zoo sawv daws na. Leej twg ho toom kam los ho hu xov tooj tuaj noog tau. Zoo tiag tiag na cov tshuaj no.